Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian paman-paman dan acil-acilnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman-paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang pertama adalah Sayyidina Hamzah. Nah, jadi nomor satu paman Nabi adalah Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah itu mempunyai laqab, galar. Nggih. Galar sidin itu adalah Asadullah. Asadullah itu artinya singa Allah. Itu maktubun fis sama'is sabi'ah. Jadi tertulis di langit yang ketujuh, di bawah arasy. Jadi Hamzah itu ternyata tulisannya Asadullah. Asadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Singanya Allah, singanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi gelarnya Sayyidina Hamzah itu singa Allah. Bahkan di antara riwayat, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gunung Safa, ada Safa, ada Marwah. Nggih. Di Gunung Safa itu ternyata Nabi kita dihinaakan ulih Abu Jahal. Karena Nabi kita dakwah, Nabi kita nyampaikan risalah, nggih. Jadi Abu Lahab ini mahinaakan Nabi, mawada Nabi, mencaci Nabi. Nah, dinta. Cuma Nabi ini ranai itu nah. Nah, cuma waktu itu Sayyidina Hamzah sampai habar ka telinga bahwasanya anak kamanakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihinaakan oleh Abu Jahal. Abu Jahal. Abu Jahal itu asalnya Abul Hakam, abah yang pintar. Imbah mahinaakan Nabi, beubah ngaran. Ampih abah yang pintar, Abu Jahal, abah nang bungul pulang. Nah, itu. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Mudahan kita memuji Nabi Muhammad. Nah, gitu. Nah, jadi ketika itu datang Sayyidina Hamzah, nggih, memaraki Abu Jahal. Di kitab itu Hamzah itu mencatuk kepalanya Abu Jahal, mencatuknya, memukulnya lawan busur. Nah, ditotok, tuk, catuk lawan busur, berdarah kepala Abu Jahal. Nah, dinta. Jadi ujar Sayyidina Hamzah, nggih, ikam jangan mencela Muhammad. Ikam jangan mahinaakan Nabi Muhammad. Nah, ditata. Ikam munnya mahinaakan Nabi Muhammad, ikam bukan kucatuk lawan busur lagi, aku panah lawan busur, lawan panah. Nah, gitu. Inilah kecintaan Sayyidina Hamzah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Nah, oleh karena itu disebut namanya Asadullah. Nah, satu. Nah, di sini dalil menunjukkan Sayyidina Hamzah itu memeluk Islam. Gitu. Anu, masuk Islam, mengakui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul. Satu. Yang kedua, gelarnya Sayyidina Hamzah itu pulang Sayyidus Syuhada. Sayyid itu pemimpin, syuhada itu orang-orang yang mati syahid. Karena Sayyidina Hamzah itu mati syahidnya waktu Ghazwatu Uhud, ketika perang Uhud. Dibunuh oleh Wahsy. Budaknya Hindun. Hindun itu bininya Abi Sufyan. Nah, itu di kitab ta. Jadi Sayyidina Hamzah itu Sayyidus Syuhada. Bahkan Nabi kita pernah berucap, "Khairu a'mami Hamzah." Sepaling bagus paman-pamanku adalah Sayyidina Hamzah. Li'annahu sayyidus syuhada, karena Sayyidina Hamzah itu adalah pemimpinnya orang nang mati syahid. Nah, jadi ada dua gelar. Satu, Asadullah, itu tertulis di langit ketujuh, di bawah aras, singanya Allah, gitu. Singa itu kan pemberani, gitu. Cuma ada ulun yang senang di karakter singa. Nggih. Singa itu ada yang diturut. Singa itu sifatnya konsisten. Singa itu sama ini. Singa itu munnya melihat binatang buruan, umpama melihat kijang, nggih, atau rusa, berapa banyak rusa atau kijang dilihatnya, ini diunting sasarannya, dikapungnya ulih si singa. Nah, ternyata ada selain yang dilihatnya tuh rabah, rabah di kanan, rabah di kiri. Si singa tuh tatap mangapung nang diuntingnya, nang dilihatnya. Lain kita, munnya ada nang rabah, nang rabah barang jar. Gitu tuh. Anu, kita nih bisa kada konsisten. Singa tuh konsisten. Punya nang apa nang diunting dilihatnya, itu nang dikapungnya. Sekalipun di kiri rabah, di kanan rabah, nang kijang-kijang lain nah. Kada membuliki nang rabah gitu. Nah, kalau kita mengaji di Martapura, nyinggungakan pondokan dahulu. Ngaji di Martapura. Di Martapura ini niat mulai kampung, mulai rumah, niat ke Martapura handak menuntut ilmu. Rupanya ada nang rabahan di Martapura. Anak acil rabah. Nah, paham sudah? Nah, anak acil rabah. Gitu ta. Munnya hidup kaya singa pundukan ai. Bismillah. Ngaji aja. Dinta. Tuh kaya apa dilihatakan tuh acil batawar. Minta. Itihi dulu anak acilnya pulang. Nah, gitu tuh. Nah, artinya sama ini, mudahan kita konsisten, amin. Mudahan kita istiqomah, amin. Gitu. Terkadang ujian tuh luar biasa. Gitu. Ulun waktu memondok, nggih, waktu memondok, waktu itu yang rabah itu bukan anak acil. Yang rabah itu pondok pesantren. Dinta. Belum lagi di Martapura, nggih, belum ke Martapura ulun. Waktu itu ada tawaran mengajar di Kalbar, Pontianak. Nah, jakanya ulun ulihi, jakanya ulun iihi, gitu ta. Cuma ulun bepadah lawan abah, lawan mama. Ujar abah mama, jangan. Ikam ngaji Martapura lagi. Gitu ta. Jaka ulun iihi, ulun mengajar di Kalbar, Pontianak. Nah, gitu. Bisa tababini di Pontianak sako? Sako. Gitu. Nah, gitu. Samarinda. Ada tawaran mengajar di pondok Samarinda. Di Kalbar. Nggih. Di Barabai. Ada lagi di arah ke Sungai Danau sana. Gitu ta. Gitu. Cuma alhamdulillah musyawarah lawan kuitan, anu, jangan. Artinya sekolah di Martapura, tabarukan di Martapura, umpat duduk mengaji lawan abah guru Sekumpul. Nah, dinta, dasar di Martapura bagana. Dinta, alhamdulillah diisi pondok saurang. Dinta. Kadada sahajakunya, kadada nawaitunya, dinta. Tuhan saurang manampak-nampakakan kaya banyu mangalir, beisi pondok saurangan. Nah, dinta. Nah, jadi nang ulun sahit, dinta, anu, ternyata tawaran mengajar itu ujian jua. Kada nang anak acil haja tah. Nggih, mudahan paham pundukan. Nah, sama itu. Sama itu. Jadi mun kawa menambah mengaji, mengaji lagi. Itu ta. Munnya inggan nang sakulah inggan situ masih dasar, masih randah, dipinta mengajar, menambah tu agak ngalih. Itu ta. Agak sulit. Sama itu. Munnya kita spesial menambah, menambah aja dulu. Kaina mengajarnya nyaman. Sama itu. Cuma alhamdulillah beisi peguruan, beisi kuitan, musyawarah jangan ditinggal. Nah, itu barangkali yang patut diturut di Singa. Dinta. Jadi Sayyidina Hamzah itu dua, Asadullah, kedua Sayyidus Syuhada. Mudahan kita sampai kena ziarah ke makam Uhud. Amin ya Allah. Nomor satu. Nomor dua, paman Nabi siapa lagi? Abbas, atau dengan disebut Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ini termasuk kawan Nabi agak rapat, akrab. Nggih. Nabi itu bujur, Abbas itu bujur paman, cuma bidanya 3 tahun. 3 tahun lawan Abbas ta. Bahkan ada riwayat ketika gotong royong membangun Ka'bah karena banjir, nggih, itu maangkat batu bersamaan itu lawan Sayyidina Abbas. Lawan Sayyidina Abbas. Anu, nya berdua-berdua gotong royong maangkat batu Ka'bah itu nah. Nah, jadi Nabi kita tuh akrab banget lawan Sayyidina Abbas. Gitu tuh, akrab lawan Sayyidina Abbas tuh rapat. Nah, dinta. Oleh karena itu Sayyidina Abbas itu pernah nagur Nabi kita ketika menagur, "Wahai Muhammad, anu tapih itu nah, andak ke sini nah. Napa dilihat habang di sini, maangkat batu, menyahan batu gotong royong." Dinta. Rupanya maasi lawan paman, andak ke sini, taungkai tampaha. Rupanya padahal belum jadi nabi, belum jadi rasul lagi, belum ada hukum syariat, belum ada, cuma Tuhan menjagai. Napa? Ditagur oleh malaikat, artinya, "Ustur aurataka ya Muhammad." Tutup aurat engkau wahai Muhammad. Nah, ditutup. Ya nang nabi kita nang rabah pingsan ta. Nah, ditutup. Itu imbah sadar, nggih, mana tapih aku jar Nabi, mana tapihku. Ditutup. Nah, oleh karena itu ketika Nabi Muhammad meninggal, Sayyidina Abbas itu ditawari memandii Nabi kita, sidin kada hakun. Oleh karena itu yang memandii Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, sepupu Nabi, minantu Nabi kita Muhammad, itu yang memandii Nabi kita Muhammad. Sayyidina Abbas menyurung banyu aja nah. Mulai luar nyurung banyu ke dalam dinding kain itu nah. Sidin kada umpat masuk, kada umpat. Karena sidin anu pernah melihat sekali auratnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin kada hendak lagi. Nah, dinta. Kada kegampangan adab Sayyidina Abbas. Gitu. Nah, ada gelar Sayyidina Abbas. Kalau Hamzah Asadullah, Sayyidus Syuhada. Nah, ternyata Sayyidina Abbas itu gelar sidin, paman Nabi sidin itu gelar sidin adalah Saqiyal Harmain atau disebut Saqiyal Qaum. Orang yang meminumi Makkah Madinah. Mengapa disebut orang yang meminumi Makkah Madinah? Nggih. Satu, Abbas itu ternyata mengganti Abu Talib. Abu Talib mengganti Abdul Muthalib. Napa gerang? Anu tukang minumi atau bahkan tukang beri makani orang-orang yang datang berhaji atau berumrah ke Mekah. Dinta. Jadi urang nang datang bahaji atau urang nang datang baumrah ke Makkah, entah itu dari Yaman, ya nang sampai-sampai Abrahah tu maulah Ka'bah jua di Yaman tu, Ka'bah tandingan, Ka'bah palsu. Karena urang Yaman banyak ziarah ke mana? Ke Mekah. Nah, berarti kan Mekah itu sudah didatangi urang. Nggih. Berarti sebelum dilantiknya jadi Nabi kita Muhammad, itu haji itu sudah ada. Karena haji itu kan syariatnya Nabi Ibrahim. Nah, anu kita berdoa nang hadir di sini, mudahan kita umrah haji. Ya Allah, kami nang hadir di sini nah, jangan pian matiakan kecuali talu kali bahaji. Kita yakin, anu, al mustahil indana mumkinun indallah. Mustahil menurut kita, cuma kada mustahil menurut Allah. Mudahan dimudahkan lorongnya, amin. Kada tahu ai, anak kah, cucu kah, mudahan ada nang jadi. Pintu. Kai, mana KTP? Nah, cari KTP, kita umrah kaya, kita haji purada, kita haji plus, kita haji reguler. Nah, talu kali bahaji macam kan? Nah, mudahan umrah haji insyaallah. Nah, jadi Sayyidina Abbas itu gawian sidin mengganti Abu Talib. Abu Talib mengganti Abdul Muttalib. Napa gerang? Wilayatus siqayah. Wilayah itu memimpin. Siqayah itu meminum-minumi urang nang beumrah, meminum-minumi urang nang behaji. Inta. Nah, jadi munnya tulak umrah, tulak haji, mudahan dimudahakan, amin. Anu nang langkar itu, tas kita itu di samping ada pakaian, pakaian tu jangan hibak. Kena ngalih batutukar di situ. Bebinian ai. Nah, itu, bebinian disambat. Han, sapaparu aja isinya. Nah, separuhnya kaya apa, Guru? Separuhnya isii makanan. Separuhnya isii makanan. Intu nyaman dibagi-bagi di sana kena. Ini ta. Kalau ku ada kada cucuk lawan liur. Inta. Nya ada bisa terdapat nggih ketika umroh ke Madinah, kita umroh pas di Madinah, di Madinah itu ternyata ada hotel itu, hotel itu sudah di-booking oleh kuki Arab. Jadi antara kuki urang Arab, inya sudah kerja sama lawan hotel. Otomatis selama di Madinah makanan itu makanan ala Arab. Jadi ada yang kada cucuk liur. Nah, paham? Nah, di sinilah keluar bawa napa rajin mulai Banjar? Bawa rabuk, bawa samu, apa? Nah, bawa iwak karing ya jua. Uma bapala banget. Han. Jadi niatan hati mahibaki tas tu kada papa ai. Minta supaya babagi-bagi. Mun kawa ubat-ubat dibawa, bukan niatan garing di situ kada. Nggih, kalau ku ada kawan sakit kepala, ada nang mulai Jeddah ke Madinah tu mabuk, muntah di bis. Nah, rupanya di sidin membawa ubat, membawa antangin. Antangin kah ngarannya? Antimu, antangin, antimu. Gitu. Karena orang pintar itu kan minum Tolak Angin. Orang bungul minum minyak angin. Gitu. Nyata minyak angin diminum bungul. Gitu. Ha, dinta. Dangarakan ulun. Apa pian munnya besadakah di Makkah sama 100.000 kali besadakah salain di Makkah. Munnya besadakah di Madinah sama 1.000 kali salain Madinah. Kalau di Baitul Maqdis sama 1.000 kali di lain Baitul Maqdis. Ulun senang riwayat itu gugur sebuting nol. 100.000 di Mekah, 10.000 di Madinah, 1.000 di Baitul Maqdis. Sekalipun ada riwayat yang kedua, 100.000 di Makkah, 1.000 di Madinah, 500 di Baitul Maqdis. Ulun paling sanang riwayat nang tabanyak supaya samangat basadakah. Itu ta. Punya sama ini, selama di Makkah, selama di Madinah, anwaul ibadah, macam-macam, macam-macam ibadah tu digawi. Nggih. Munnya perlu ada puasa, munnya perlu ada nuntut ilmu, nya ada aja pengajian di situ. Itu ta. Nggih, ada aja, ada aja pengajian, ada aja orang Indonesia nang maajar di situ, umpat duduk. Itu ta. Umpat dangari. Han, dinta kita handak menuruti Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas itu orangnya jawad, karim, pemurah. Karena sidin memimpin wilayatul siqayah, memberi minum, memberi makan orang-orang nang kehausan ketika tawaf, ketika sa'i, haus, haus. Haus pian tawaf tuh. Yang paling haus itu sa'i. Mengapa jadi sa'i paling haus? Nang nyata imbah tawaf. Tawaf aja tujuh keliling pulang, sa'i pulang. Kada gegampangan diteta. Ada nang maminumi, pamurah Abbas. Kinta. Nah, jadi mudahan kita urang pamurah jua. Kinta. Jadi sekali lagi, munnya tulak umroh, amin, insya Allah, amin. Nggih, isii tas baju itu sapaparu ja. Nggih, saparunya mun kawa makanan, makanan niatan hati kan babagi-bagi di mana? Di Mekah lawan di Madinah. Dintu niatan hati tah. Dintu. Karena bisa, kalau di Mekah, waktu beumroh, waktu di Mekah itu, anu, cateringnya itu urang Banjar. Cateringnya urang Banjar. Jadi selama di Mekah, masya Allah, kalau masalah pemakan cucuk lawan liur, karena cateringnya dari Banjar. Kalau di Madinah, waktu di Madinah itu cateringnya urang Arab. Jadi kita kada kawa, cuma itu ada yang kada cocok nih sana. Anu, makan tuh kada talah jar urang. Kita kada cocok liur. Nah, dintu. Untung membawa rabuk. Untung membawa iwak karing, iwak wadi. Baingat-ingat membawa iwak wadi. Nah, dintu kawa babagi-bagi. Nah, barii, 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 barii. Sama itu nang langkarnya tuh sama itu. Dintu. Nah, kaina munnya sudah habis makanan, berarti kan bit itu, tas itu kosong separuh, separuhnya, nah, paham ai, melontar ai lagi lawan rial. Gitu. Kada apa ai jua niatan betutukar di situ, handak babari-bari pulang ke kampung. Ya lah, memberi keluarga, memberi urang parak, memberi, dintu. Jadi betutukar di Makkah, di Madinah tuh insya Allah ibadah. Mengapa ibadah? Nang dijinting tuh berapa tas, sampai baanak bacucu tas di situ. Rupanya kawin inya. Asalnya sebuting ja membawa, ini tiga jadinya. Dimapa kada baanak bacucu, tas haja baanak bacucu. Kada papa ai, nang dipair dibawa ke Indonesia tuh macangan diberiakan ka kaluarga pulang. Sadakah pulang niatan hati ke sini. Nah, dintu kada bajualan kada. Nah, dintu sama itu niat. Anu, mudahan sifat pemurah. Amin. Yang kedua, yang kedua, mengapa disebut Saqiyal Harmain? Karena waktu di Madinah kemarau landang, kemarau bang, itu terjadi zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab kemarau, uma banyu karing. Sayyidina Umar ni cerdas, datangi paman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbah datang ke paman, wahai Sayyidina Abbas, paman Nabi, anu, badua pian. Nggih, pian urang yang meminumi urang yang di Mekah. Ayu badua pian lawan Allah, mudahan turun hujan. Badua Sayyidina Abbas. Imbah badua Sayyidina Abbas, sakalinya pian dasar hujan situ sini. Hujan labat luar biasa di Madinah. Nah, di sinilah Sayyidina Umar mengiau, "Ya saqiyal qaum, ya saqiyal harmain, wahai orang yang meminumi di kota Mekah dan ternyata meminumi jua di kota Madinah." Gitu. Ibaratnya di majelis tu lah tukang ulah napa? Kopi. Tukang ulah kopi. Nah, tukang ulah kopi. Gitu. Apa kopi itu bagus untuk kesehatan, bagus. Al-gahwah itu tuzakkil akla. Kopi itu ternyata mencerdaskan akal. Apalagi yang urang-urang tuha. Pian umur 50, 60, bagus banget meminum kopi. Kopi itu anu supaya jangan pikun. Itu bujur. Itu ulun terdapat di dalam kitab Fathul Majid, al-gahwah itu tuzakkil akla. Itu tajribah mujarubat. Kita kepingin tuha kita mudahan jangan pikun. Amin. Jadi bagus gahwah kopi itu bagus. Urang kopi, minum kopi itu cerdas, pintar. Lihat kakanakan minum kopi, langsung manuha, basesingut. Kopinya tuh pang sangkut. Habisnya dimapa kada basesingut. Han, dinteta satu. Jadi gahwah itu tuzakkil akla. Inta. Jadi orang yang ketuju minum kopi, insya Allah tuhanya kada anemia, kada pengelupa, kada kuat ingatan. Gitu. Yang kedua, orang minum kopi itu menguatakan jantung. Gitu. Ampun maaf, ini ada penelitian dokter, inggih, orang yang katuju minum kopi itu lawan orang nang kada bisa minum kopi itu yang kena stroke itu banyak yang kada bisa minum kopi. Gitu ta. Jadi minum kopi ini langkar. Apalagi minum kopi bebagi di majelis. Ini kada inta bagi kopi kada. Gitu. Kada, ini bujuran, ini bujur, kada bagayaan kada. Kada bagayaan. Kada bagayaan. Gitu ta. Kada bagayaan. Gitu ta. Gitu ta. Kita bawa kopi ini mulai rumah lo nih. Inta betermos, ada bisi termos pian lah. Nah, bawa cangkir halus. Di ujung situ, di ujung situ, di ujung situ. Nah, dikeluarakan gahwah. Bejahe pulang. Weh. Minta nang kuliah subuh ngantuk tuh insya Allah kada guring. Asal meminum aja. Nah, gitu. Kada mau. Pian orang minum kopi itu jangan melihat orang maulah kopi aja kada mau guring. Alabio. Nah, alabionya ini harat. Gitu. Jadi jangan meminum kopi kada mau guring. Melihat orang nang maulah kopi aja kada mau guring. Asal melihat. Nah, paham sudah teh. Gitu. Bahari, bahari, bukan orang pengantinan nih. Pengantinan tuh kan bejaga kalau, apalagi mengawah pukul 3 bahari. Pukul 3 gitu nah. Gitu. Kopi itu dibuati uyah sedikit. Kopi itu nah dibuati uyah sedikit, selesai. Pian mata kayak kasih siur. Untuk bangun mata nah. Jangan banyak uyahnya. Rupanya kopi itu dicampur uyah tuh model mata tuh melik. Ah, kayak kasih siur pang kada sing kijipan. Pinta han. Kada gegampangan. Yang ketiga, kopi itu secara kesehatan, secara kedokteran itu selamat daripada penyakit kanker. Lain kantung kering lain. Kanker, Bang. Nah, dinta. Jadi gahwah itu luar biasa. Gitu. Itu di majelis-majelis rajin, apalagi majelis habaib. Itu dasar. Cuma kalau asam lambung, mah, beingat-ingat jua, Bang. Asam lambung, mah, mahir. Nah, ternyata gahwah itu masya Allah. Bahkan ada istilah al-gahwah syurbul aulia. Gahwah itu minuman orang wali. Bukan meminum jadi wali kada. Mengapa jadi urang wali itu katuju kopi? Karena urang wali itu katuju bejaga malam, nya baca Quran, nya sembahyang tahajud. Kalau kita alhamdulillah kopinya aja, tahajudnya kadada, Qurannya kadada. Nah, marutit ja saban malam bepandiran. Hangout, apa ngarannya, hangout. Hangout. Hang tu artinya rusak, out tu keluar. Munnya keluar rusak. Nah, itu namanya samaran, namanya samar. Ulun melihat di dalam kitab-kitab hadis, munnya bejaga malam, garis miring begadang, gawian nang kada baik, sia-sia, itu disebut samaran. Kalau begadang, bejaga malam, cuma baik, ya kah? Baik nih, ima-ima menghasilkan duit atau menghasilkan pahala, itu disebut namanya saharan. Bimadza alimta? Mengapa ikam alim? Alimtu bil isnain. Aku jadi alim gara-gara dua amalan, bissafari wassahari. Satu, siang ke rumah guru, malam bejaga semalaman, mutalaah, menghafal, sembahyang, baca Quran. Nah, gitu. Jadi urang bahari itu malam itu masya Allah. Gitu. Karena urang wali itu dilantik malam. Lain pegawai pemerintah itu dilantik siang. Mudahan paham. Jadi mun handak jadi pegawai Tuhan, jangan kada bangun malam. Bujur pandir ulun ta. Karena munnya guring kada dilantik urang. Nah, Abbas tu pemurah, katuju meminumi urang. Nomor tiga. Nomor tiga Abu Talib, ya kah? Abu Talib. Nah, Abu Talib itu paman Nabi Muhammad, abahnya Sayyidina Ali. Ada gelar sidin, lakab sidin. Abu Talib itu gelar sidin Zulkiflaini. Zulkiflaini. Zu tu urang, kiflaini itu dua yang dipelihara, dua yang digaduh. Siapa nang digaduh? Satu anak saurang, yang kedua anak kamanakan. Siapa anak kamanakan? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada gegampangan, Abu Talib itu gelarnya Julkiflaini. Dua orang yang memelihara. Satu, sidin memelihara anak sidin, itu bubuhan Ja'far, Talib, Talib yang ngarannya Abu Talib, abahnya Talib, karena panuhanya Talib. Ngaran asli sidin Abdu Manaf. Ngaran asli Abu Talib Abdu Manaf. Mengapa dikiau Abu Talib? Karena anak panuhanya Talib. Oh, abahnya Talib. Nah, gitu. Ulun dulu pernah ditagur arwah mama. Cerdas jua arwah mama, pintar. Nggih, ulun ada bisi kawan, kawan sekolah waktu di madrasah, di ibtidaiyah, di kampung. Pintar kawan, pintar. Lalu kawan-kawan di ibtidaiyah. Nah, waktu itu sudah berjalan masa, sudah bakaluarga, ulun ni ngiau ngaran. Kan kawan, kawan selokal, kawan sekolah. Kaya pian ada kalo bisi kawan sekolah. Gitu. Kada mungkin kada ada kawan. Gitu. Ada kawan. Lalu ulun ni takiau ngaran ja. Dikiau ngaran. Gitu. Anu, ditagur arwah mama, anu, "Nur, jangan kiau ngaran. Kiau lawan anu, ngaran kunyah inya, gelar inya. Oi, umanya si anu." Nya bebinian. "Oi, uma, mamanya si anu." Dinta. Jadi kiau lawan ngaran umanya Adul. Umpama Abdullah ngaran. Oh, umanya Abdullah. Oh, umanya Ridwan. Nah, dikiau, jangan ngiau ngaran. Kita kan mahir di sekolahan ngaran. Nah, dintu. Sudah berlalu masa, ngiau ngaran, ditagur arwah mama. Julun napa, Ma? Kada papa ai, anak ai, kaluku lakinya cemburu. Sangkaan mantan. Arwah mama, nah, kadada mantan ulun ingatakan. Gitu, ta. Gitu, masya Allah, tabarakallah. Dijaga, alhamdulillah. Jadi bahasa ulun sama ini, anu, menjaga perasaan hati urang. Dintu. Jadi kalau bekiau ngaran, otomatis kan inya itu sudah beisi jadi kuitan gitu nah. Oh, umanya si anu. Nah, iya. Masya Allah. Jadi cerdas kuitan ulun, mama ulun tuh cerdas. Gitu. Jadi kiau lawan ngaran anaknya. Oh, abahnya si anu. Oh, mamanya si anu. Sekalipun ada ngarannya waktu di sekolahan. Nah, gitu. Jaga perasaan hati laki urang. Kan lakinya ada di higa. Nah, langkar tuh, cerdas tuh. Oh, sama itu. Nah, ngarannya Abu Talib. Jadi Abah Talib. Dintu. Ada lagi ngaran sidin, anu, Ja'far. Ada lagi Naufal. Ada lagi Sayyidina Ali. Gitu, ta. Iya. Jadi Naufal itu anaknya Abu Talib. Gitu. Talib, Naufal, Ja'far, Ali. Sayyidina Ali itu paling bungsu. Sayyidina Ali itu. Nah, gitu. Oleh karena itu Sayyidina Ali itu rancak bemalam di rumah Nabi ketika Nabi kita kawin lawan Siti Khadijah. Karena Sayyidina Ali itu ke rumah Nabi. Jadi dimapa Sayyidina Ali itu kada pintar, kada cerdas? Karena Sayyidina Ali itu gaduhan Nabi Muhammad jua. Jadi saurang bahari digaduh ulih Abu Talib. Jadi Nabi Muhammad itu menggaduh ke Sayyidina Ali. Itu di kitab ta. Nah, dintu. Jadi Nabi Muhammad tuh bisa membalas jasa. Bisa banget nang kebaikan urang tuh nah dibalas gitu nah. Saurang bahari tuhuk digaduh kuitannya. Ada anak sidin, Ali. Kan Ali tuh bungsu. Nah, dintu, Nabi bisa menggaduh, memelihara Sayyidina Ali itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, jadi Abu Talib itu gelar sidin Jul Kiflain, orang yang memelihara Nabi Muhammad, orang yang memelihara anak-anak sidin seorang. Kemudian yang keempat, ngaran sidin, sidin aja betuha bang lah, Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab. Ngaran sidin Abdul Uzza adalah Abdul Uzza. Nah, jadi Abdul Uzza itu ngaran asli Abu Lahab. Guru, Lahab itu ngaran anak kah? Lain. Abu Lahab, Lahab itu gelar. Jadi kunyah dengan gelar. Di dalam kitab itu jar, yang mengiau Abu Lahab itu adalah Abdul Muthalib. Abah sidin. Nggih. Jadi ngaran Abdul Uzza, wa kanahu Abdul Muthalib Aba Lahbin li husni wajhihi. Mengapa dikiau Abu Lahab? Karena Abu Lahab itu beisi rupa, rupa tuh bungas. Gitu tuh. Paman-paman Nabi itu bungas berataan. Nggih, apalagi Abdullah. Nah, cuma di antara paman Nabi nang paling bungas adalah Abu Lahab. Abu tuh abah. Lahab itu artinya berkobar-kobar. Api itu warnanya apa? Agak merah. Agak merah. Jadi Abu Lahab itu kulit sidin putih bercampur kemerah-merahan. Cuma banyak putihnya. Nah, dintu. Kalau banyak habangnya, ya kayak orang Belanda. Gitu, ta. Nang bejamur di pantai itu, gitu, ta. Kalau kita jangan lagi bejamur, lutung mau jangan. Gitu, ta. Nah, kita ni putih ai jua. Kita ni putih. Nggih. Cuma sayangnya becampur hirang. Ngarannya habuk. Habuk. Pian mun kada percaya kita ni putih, besalaman lawan urang Negro. Nah, hai putih. Ya Allah, asal besalaman lawan urang Afrika, urang Habasyah, urang Sudan. Ya kalau kita ni putih. Nah, kita putih. Cuma jangan besalaman lawan urang Korea. Munnya besalaman ke urang Korea kita hirang. Berarti kulit Indonesia ini putih iya, hirang iya. Yang ngarannya habuk bahasa Banjar. Hitam manis kah? Nah, dinta. Nah, itu kulit kita ta. Jadi bungas Abu Lahab tuh, bungas urangnya, langkar, hidung mancung tuh, mata galak, kaning tabal gitu. Urang Arab tuh rata-rata bungas ai berataan. Gitu tuh, kada kawa gitu tuh Arab-Arab tuh. Arab tuh langkar-langkarnya. Gitu. Apalagi bubuhan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya Arab itu ada dua, ada Arab Qahtan, ada Arab Adnan. Kalau Arab Qahtan itu Arab Yaman. Kalau Arab Adnan itu Arab Hijaz. Ampun maaf. Kalau rupa sama, pada mancung, galak, kaning tabal. Cuma kalau Arab Hijaz itu putih. Kalau Arab Adnan itu agak hitam manis. Itu ta. Itu hitam manis. Nya Yaman itu, ampun maaf, Yaman itu basubarangan Yaman ada Laut Merah, basubarangan Yaman itu ya Habasyah. Nggih, bebuhan Afrika. Apa ngarannya tuh? Anu, Ethiopia. Nah, ngalihnya menyambat. Itu tuh orang Afrika tuh kan orang hirang tuh. Jadi Yaman itu kada jauh lawan Habasyah. Oleh karena itu kan ada Habib Ali Al-Habsyi. Mengapa disebut Al-Habsyi? Datu sidin yang pamulaan bengaran Al-Habsyi itu mengajarnya ke Habasyah. Jadi guru di Habasyah. Ketika bulik dikiau orang Al-Habsyi. Al-Habsyi artinya orang Habasyi. Padahal sidin kada orang situ, orang Yaman. Cuma mengajar di Habasyah. Maka bulik disebut kayak kita Banjar, Al-Banjari. Ya kah? Al-Banjari. Kandangan, Al-Kandangi. Kalau Amuntai, Amuntahi. Nah, itu ta. Itu ta. Anunya toh, lakap anunya ta. Lakap anunya sama itu. Jadi Yaman tuh beseberangan lawan Habasyah. Yaman tuh beseberangan. Oleh karena itu kan Nabi Muhammad itu pernah menyuruh sahabat itu hijrah ke mana? Hijrah ke Habasyah dua kali, tahun kelima Hijriah dengan tahun ketujuh Hijriah. Bukan Hijriah, tahun kelima Bi'sah sebelum hijrah, tahun ketujuh Bi'sah sebelum Nabi kita hijrah ke Madinah. Jadi ada hijrah ke Habasyah. Nah, di tata. Urang hitam tuh bubuhan Afrika. Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya, dinta. Ada lagi yang kelima paman Nabi namanya Al-Harith. Haknya tuh bealif. Al-Harith. Nah, Haris itu gelarnya Al-Akbar. Mengapa disebut Al-Akbar? Haris Al-Akbar. Li'annahu akbaru auladi Abdil Muttalib. Karena Haris itu kakak paling tuha. Oh, ternyata yang paling tuha anak Abdul Muttalib itu Haris. Guru, mengapa tadudi? Nggih. Jadi didudiakan Al-Haris ini karena seluruh paman-paman Nabi seberataan kada menamui Islam kecuali nang beempat, Hamzah, Abbas, Abu Lahab, dengan Abu Talib. Keempatnya menamui Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul. Selain itu seberataan meninggal sebelum Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul. Jadi tadudi. Padahal Haris tuh anak panuhanya. Gitu tuh Haris. Gitu. Kemudian pulang sambungannya, gitu tuh. Kemudian Zubair. Jadi Zubair tuh ada paman Nabi. Nah, Zubair itu gelar sidin Abu Thohir. Abu Thohir. Nah, coba pian gunaakan polpen, gunakan polpen, yang mana bepulpen, gitu. Abdul Muthalib itu, tulisi Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu kawin dengan Fatimah binti Amrin. Tulisi Fatimah binti Amar, binti Amrin, pakai waw. Abdul Muthalib, andaki angka tambah, andaki Fatimah binti Amrin. Nah, kawin nih, anak sidin satu, Abu Thalib. Dua, Abdullah, abahnya Nabi Muhammad. Nah, berarti paham sudah. Berarti Abu Thalib lawan Abdullah saabah samama, halu sama, lasung sama, akhun syakik, saabah samama. Ulun ulang, Abdul Muthalib diisi bini, namanya Fatimah binti Amrin. Nah, Fatimah binti Amrin melahirkan Abu Thalib, melahirkan Abdullah, melahirkan Zubair. Adakah Zubair tadi? Nang Abu Thohir tadi. Nah, yang terakhir, pian catat, panah yang keempat, melahirkan jami'ul banat, seluruh perempuan-perempuan anak Abdul Muthalib, duna Safiyah, kecuali Safiyah. Jadi kitab tuh ada riwayat anak Abdul Muthalib bebinian ada anam. Berarti munnya anam, potong satu, Safiyah. Berarti lima ini anaknya siapa? Abdul Muthalib dengan Fatimah. Nah, dintu di kitab tuh. Nah, dintu. Jadi Abu Thalib, Abdullah, Az-Zubair itu saabah samama lawan Abdullah. Dintu. Cucu kaya Nabi Muhammad ketika meninggal kai, siapa yang menggaduh? Abu Thalib, kada Abu Lahab. Karena Abu Lahab itu saabah, cuma kada semama. Nah, mudahan paham, mudahan paham. Nah, dintu. Nah, jadi sekali lagi, Zubair tadi adalah badasanak lawan Abdullah, saabah semama nang kaya Abu Thalib jua, dintu. Kemudian yang ketujuh, yang ketujuh ada namanya Hajlu, Hajal, ngaran sidin Mugiroh, ismuhu Mugiroh. Nah, tolong pian catat, nggih, gunakan pulpen sekali lagi. Kena bahasa pulang. Abdul Muthalib, tulisi Abdul Muthalib. Sudah? Kawin lawan Halah binti Wuhaib. Halah binti Huwaib. Anak sidin tiga. Hamzah, Sayyidina Hamzah. Hamzah, Hajlun, Safiyah. Nah, tabuat dah Safiyah bebinian. Berarti Hajlun itu bedasanak lawan Hamzah, saabah samama. Nah, berarti Sayyidina Hamzah itu paman Nabi, dasanak Abdullah, cuma saabah, cuma kada semama. Kalau Abu Thalib itu saabah dan semama. Mudahan paham. Ulun ulang, Abdul Muthalib kawin dengan Halah binti Wuhaib, anaknya tiga, Hamzah, Hajlun, Sofiyah. Tiga. Berarti Hajlun itu lawan Hamzah saabah semama. Dintu. Kemudian yang kesembilan, Abdul Ka'bah. Nah, ada ngaran Abdul Ka'bah. Dintu. Abdul Ka'bah ngaran. Ulun terdapat di kitab, nggih. Mudahan kita ziarah ke Madinah, mudahan kita umrah haji ke Mekah. Al-Ka'bah Ka'batani. Ka'bah itu ada dua. Al-Ka'bah Ka'batani, Ka'batus Syariah wal Ka'batul Haqiqah. Ka'bah syariat apa? Ka'bah syariat itu adalah Baitullah. Nang urang tawaf itu nah. Itu Ka'bah syariah. Yang kedua ada Ka'bah haqiqah, hakikat. adalah nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu dirinya Nabi kita Muhammad. Dirinya Nabi kita Muhammad. Berarti munnya kita ke Madinah berarti mailangi Ka'bah. Dangarakan ulun nang umrah nih atau nang handak umrah sama ini. Siapa yang ziarah ke Masjid Quba? Siapa yang ziarah ke Masjid Quba? Quba itu di mana? Di Madinah. Mudahan sampai ke sana berataan. Amin. Masjid Quba, ziarah ke Masjid Quba. Itu sama pahala umroh. Sama pahala umroh. Itu umrahnya urang Madinah. Umpat betakon, mengapa ziarah ke Masjid Quba, sembahyang dua rakaat di sana sama pahala umrah? Karena yang membangun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan sebuting, mana mulianya Masjid Quba lawan diri Nabi Muhammad? Masjid Quba itu masjid pamulaan yang dibangun Nabi Muhammad. Masjid pamulaan, Masjid Quba. Nabi kita setiap hari Sabtu, setelah Jumat, hari Sabtu, ima-ima bejalan, ima-ima bekendaraan, Nabi kita katuju ziarah ke Quba. Mana mulianya Nabi Muhammad lawan Masjid Quba? Mulia Nabi Muhammad. Masjid itu bangunan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad orang yang membangun. Berarti munnya ziarah ke makam Nabi Muhammad, insya Allah pahalanya sama umrah. Jadi sama ini pasan-pasan ulun nih. Mudahan sampai ke Madinah, kena munnya sembahyang lima waktu, jangan bulik ke gadung dulu. Jangan memikirakan makan sarapan tangahari, makan pagi, sarapan malam. Munnya tuntung sembahyang lima waktu, handak membaca Quran, bukah ka Raudah. Ya Allah, sembahyang dua rakaat, keluar ziarah ke makam Nabi Muhammad. Insya Allah dapat pahala umrah. Lima kali kita ziarah, carii Babus Salam. Babus Salam. Ya Allah, keluarnya Babul Baqi, keluarnya ke Baqi situ. Nah, insya Allah dapat pahala apa? Umrah. Lima kali sehari ziarah ke makam Nabi Muhammad, insya Allah lima kali umrah. Inta. Anu, tolong diperhatiakan ini. Jadi orang yang ziarah ke makam Nabi Muhammad itu sama pahala umrah. Jangan kulir ziarah ke makam Nabi. Ini kada tuntung sambahyang lima waktu. Nggih, bulik ke gedung memikirakan makanan pang. Kena habis munnya lambat jar. Gitu. Ulun ni kada sanang jua bubuhan jamaah umrah ni sepalih. Sepalih. Kada sanangnya sama ini, ngungkut nasi, ngungkut iwak, ngungkut karupuk tuh kaya gunung anak. Kucing beduduk tuh lindung. Manang talah. Gaha. Tahu gaha? Gaha tuh napa ya? Nguluh, nguluh. Gaha. Manang talah, iwak kada talah, karupuk kada talah. Paham pandir ulun? Gaha. Mubazir tuh. Yang maras itu orang yang tadudi yang maras. Kehabisan. Kada, ini bujur nih, perlu diperhatikan. Kita nih terkadang adat di kampung dibawa ke Makkah. Adat di kampung dibawa ke Madinah. Nang mau mengukut nasi itu betimbun, kita bayar jua jar. Bujur ai bayar. Mubazirnya itu nang diingat. Nah, berarti mubazir di Makkah sama 100.000 kali mubazir di luar Makkah. Dinta. Mudahan paham insya Allah. Nah, dinta. Mudahan kita ziarah Makkah Madinah. Kemudian Kusam, nomor 10 Kusam. Kemudian Diror, Dirar. Catat-catat. Pintangan Dirar. Abdul Muthalib kawin dengan Nutailah binti Janab. Nutailah binti Janab itu diisi anak dua, Dirar dengan Abbas. Berarti beapa lawan Abbas? Saabah, samama. Kemudian Al-Gaidok, kemudian Al-Miqwam. Nah, kemudian acil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, acil itu bebinian lah, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh behaji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah, jangan ada hukuk lawan Allah, jangan ada hukuk lawan makhluknya Allah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi qatihim wa mu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Mudahan ahlul khair. Amin.